tell your agency. Κύριε Πρόεδρε. Γεια σας, γεια. Καλημέρα. Καλημέρα. Και άμα μου λέτε να μην σας χαράξω. Καλά, είσαι για σένα το κάνω. Γεια σας, καλημέρα. Όπου λέει με κάνουμε. Είσαι και καλή. Στο γεωράκιας βγαίνεις. Τον διώξαμε αυτόν τώρα. Πάει να μου. Έτσι. Ναι, γιατί είναι το πρωί. Good morning. Good morning. Good morning. Γεια σας. Γεια σας. Έρχεται το πρόεδρος. Γιώχαν, τα παιδιά μπορούν να τα διώξουν εδώ. Σε τέσσερα. Στο OK δεν έχουμε πει μπροστά σας, έτσι. Και στον κύριο Μικράμερ. Θα σου έλεγα μου ήταν. Είναι με β, Με β, όχι με β. Παρακαλώ, καθίστε στις θέσεις σας. Please take your seats. There is another one. Open it here. I'm going to send you right now. Please be seated. Παρακαλώ, πάρτε τις θέσεις σας. Η τελετή θα αρχίσει σε λίγα λεπτά. Η Κρίστη Κόβεντρη. Κρίστη Κόβεντρη. Κόβεντρη is the last name. Κρίστη. Αυτό δεν είναι. Ναι, και όχι.
αγώγιο. Όχι. Τώρα για με τον πρόεδρο, δηλαδή πάω από κάτω της έτσι. We're waiting for the president to arrive. Please take your seats. Θα βρει στα μάτια. Είναι εδώ πως γίνεται. Δεν είναι κίνηση. Δεν είναι έτοιμο το σκύλο. Καταλάβω ότι θέλουν εμένα μέσα. Άλλη ερώτηση δεν είχαμε μαλάκα. Miss Commentary, μπορούμε να τη... Λευτέρη, το χάνει. Το γράφω. $1.
Τελετή αφής της Ολυμπιακής Φλόγας των 25ων χειμερινών Ολυμπιακών Αγώνων Milano Cortina 2026. Lighting ceremony of the Olympic flame for the 25th Winter Olympic Games Milano Cortina 2026. Είσοδος της αυτού εξοχότητας του Προέδρου της Δημοκρατίας, κ. Κωνσταντίνου Τασούλα. Ladies and gentlemen, please welcome His Excellency, the President of the Hellenic Republic, Mr. Konstantin Tasoulas. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, αξιότιμε κύριε εκπρόσωπε της ελληνικής κυβέρνησης, αξιότιμη κυρία Πρόεδρε της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής,
Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής. Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε της Οργανωτικής Επιτροπής των χειμερινών Ολυμπιακών και Παραολυμπιακών Αγώνων Μιλάνο Κορτίνα 2026. Αξιότιμε κύριε Δήμαρχε της Αρχαίας Ολυμπίας, κυρίες και κύριοι. Είναι ιδιαίτερη τιμή μου που βρίσκομαι εδώ ανάμεσά σας στην ιερή γη της Οlympίας, στον τόπο που γεννήθηκε το φως που ενώνει τους λαούς. Από εδώ, όπου η αιώνια φλόγα ανάβει ξανά, ξεκινώντας το ταξίδι της ελπίδας, της ειρήνης και της αδελφοσύνης προς το Μιλάνο και την Κορτίνα, όπου στις αρχές του 2026 θα λάβουν χώρα οι 25η χειμερινοί Ολυμπιακοί Αγώνες. Your Excellency, the President of the Hellenic Republic, honored representative of the Hellenic government, President of the International Olympic Committee, President of the Hellenic Olympic Committee, President of the Organizing Committee of the Winter Olympic and Paralympic Games Milano Cortina 2026, Mayor of ancient Olympia, ladies and gentlemen, it is an honor for me to be here with you today at the sacred grounds of Olympia, the birthplace of the light that unites all nations. It is here where the eternal flame is ignited in a journey of hope, peace, and friendship ahead of the 25th Winter Olympic Games Milano Cortina 2026. È con profondo onore ed emozione che do il benvenuto alla delegazione italiana di Milano Cortina 2026 qui al sacro luogo di Olympia. Ας ξεκινήσουμε τη σημερινή τελετή αφής εδώ στον φιλόξενο Αρχαιολογικό Μουσείο της Οlympίας με τον Ολυμπιακό ύμνο. Παρακαλούνται όσοι δύνανται να σηκωθούν όρθιοι. Let us begin the lighting ceremony here at the welcoming Archaeological Museum of Olympia with the Olympic anthem. Please stand for those who are able. Ο Ολυμπιακός ύμνος ερμηνεύεται από την κολορατούρα σοπράνο Χριστίνα Πουλίτσι. Please welcome the coloratura soprano Christina Pulizzi. Αρχαίο πνεύμα θάνατο, αγνέ πατέρα του Ρέου του Μεγάλου και των ηθινών, κατέβα φανερό σου κι όστραψε εδώ πέρα στη δόξα της τεκές όγες και του ουρανού, στο δράμα και στο πάλεμα και στο λιθάρι, στον ευγενών αγώνων λάμψε την ορμή και με το αμόραντο Στεφάνο σε κλονάρι και σιδερένια πλάσε και άξιο το κορμί και σιδερένια πλάσε
ποίημα «Το φως της Ολλυμπίας» του ήλιου ποιητή Τάκη Δόξα υμνεί την ιερή φλόγα ως σύμβολο ειρήνης, ενότητας και ανθρώπινης ανάτασης. Το απαγγέλει ο ηθοποιός Γιάννης Στάνκολου. There is a special poem called The Light of Olympia. It was written by poet Takis Doxas, who was born and raised in this very region. Please welcome Giannis Stankoglou, who will recite The Light of Olympia. Από τα ποταμίσια χείλη του Αλφιού και από του Βία το πέτρινο μάτι, μέσα από τα πληγωμένα μάρμαρα, εδώ, σε τούτη την παρθενική μήτρα της Ολυμπίας, που δεν άλλαξε, δεν μολεύτηκε, δεν θα πεθάνει ποτέ. Εδώ θα ξαναγεννηθεί το φως. Σπίθα του Θεού, κρυμμένη στη στάχτη της καρδιάς του Κουπερτέν, που θα τη θεργέψει με την ανάσα της η Καλυπάτηρα, η Ελληνίδα μάνα, μάνα κάθε ανθρώπου. Από εδώ θα φύγει ο άγγελος για να φέρει το μεγάλο μήνυμα. Πες τους να ξεκινήσουν όλοι για την Ολυμπία. Χιλιάδες, χιλιάδες, χιλιάδες έφηβοι, σμάρια από κορμιά, άσπρα, μαύρα, κίτρινα, να πάνε να ξεπληθούν κοντά στην παλέστρα. Από το χθες, από το σήμερα, από το αύριο. Να λείψουν με λάδι την ψυχή και το νου τους. Και ύστερα να μπουν από την ορθάνυχτη πύλη στο στάδιο για να πολεμήσουν. Όχι στη σφαγή και στην πυρκαγιά. Όχι με το μαχαίρι και το σίδερο που καίει. Όχι με το ξολοθερμό του ανθρώπου από τον άνθρωπο. Όχι για νέους νεκρούς, νέους σακάτιδες, νέους δυστυχισμένους, μα για την πυγμή και το ακόντιο, για το πήδημα, το δίσκο, το δρόμο, την πάλη, για το τέθρυπο, για την αρετή. Πέρα στο ξέφωτο η Ολυμπία, ξάγρυπνη, μερόνυχτα πλέκει για τον καθένα τους και από ένα στεφάνι αγριλιά ελληνικής ειρήνης. Ειρήνης όλου του κόσμου.
Νέας Ολυμπίας, του τόπου που έχει την τιμή να φιλοξενεί την τελετή αφής της Ολυμπιακής Φλόγας. Ladies and gentlemen, please welcome the Mayor of Ancient Olympia, the town honored to host the Olympic flame lighting ceremony, Mr. Aristidis Panagiotou. Εξοχότατε, κύριε Πρόεδρε της Ελληνικής Δημοκρατίας, αξιότιμη Πρόεδρε της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, αξιότιμε Πρόεδρε της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, αξιότιμε Πρόεδρε της Διεθνούς Ολυμπιακής Ακαδημίας, αξιότιμε Πρόεδρε της Οργανωτικής Επιτροπής Μιλάνο Κορτίνα 2026, αξιότιμε Υπουργέ Αθλητισμού της Ιταλίας, αξιότιμε εκπρόσωπε της ελληνικής κυβέρνησης, αξιότιμοι πρέσβεις, αξιότιμοι κύριοι Υπουργοί, κύριε Περιφερειάρχα, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζουμε στην αρχαία Οlympia, στον τόπο που επιλέχθηκε από τους αρχαίους Έλληνες να φιλοξενήσει και να δώσει σχήμα και μορφή σε αυτό που σήμερα ονομάζουμε παγκόσμιο αθλητικό και πολιτιστικό ιδεώδες. Εδώ που η ιστορία δεν βρίσκεται πίσω μας, αλλά ζει και αναπνέει γύρω μας. Χαραγμένη στο τοπίο, φυλαγμένη στις μνήμες, ζωντανή στα μονοπάτια που ενώνουν τα ιερά, το στάδιο και τους μύθους, που εξακολουθεί να εμπνέει, να διδάσκει και να υπενθυμίζει ότι η ειρήνη, η άμυλα και η ανθρώπινη υπέρβαση μπορούν να γεννηθούν από μια μικρή κοιλάδα και να γίνουν παγκόσμιο φως. Η δύναμη αυτού του τόπου δεν είναι μουσιακή. Είναι επίκαιρη, είναι ζωντανή, είναι βαθιά ανθρώπινη. Οι συμβολισμοί και οι αξίες του, τόσο οικείες σε όλους μας, είναι αναγκαίες σήμερα όσο ποτέ. Από εδώ ξεκινούσε επί αιώνες η υπενθύμηση ότι ο άνθρωπος αξίζει μια ζωή χωρίς φόβο, χωρίς τον ίσκιο του πολέμου. Και η Ολυμπιακή εκεχηρία υπήρξε το πρώτο παγκόσμιο όχι στη βία. Το πρώτο οργανωμένο, νομικό και ηθικό πλαίσιο προστασίας της ανθρώπινης ζωής. Κι όμως σήμερα η ανθρωπότητα διασχίζει μια εποχή πολλαπλών και παράλληλων κρίσεων. Οι πόλεμοι πολλαπλασιάζονται από την Ευρώπη μέχρι τη Μέση Ανατολή και από την Ασία μέχρι την Αφρική. Θα πρέπει λοιπόν να παραδεχθούμε με ειλικρίνεια ότι μια κοινωνία σε πόλεμο είναι μια κοινωνία αποτυχημένη. Μέσα σε αυτό το τοπίο αβεβαιότητας η ανθρωπότητα χρειάζεται σταθερές. Χρειάζεται σημεία αναφοράς που δεν φθύρονται από το χρόνο. Και μία από αυτές τις σταθερές θα είναι πάντα η αρχαία Οlympia και η Ολυμπιακή φλόγα που ανάβει σήμερα. Μια φλόγα που ορθώνεται σαν χειρονομία ανθρωπιάς, σαν κάλεσμα σε έναν κόσμο που δεν θα συνηθίσει ποτέ τη βία. Μια υπενθύμηση ότι ο πολιτισμός χτίζεται όταν ο άνθρωπος προστατεύεται, όταν η ζωή έχει αξία υπέρτατη και όχι σχετική, όταν η αξιοπρέπεια είναι αδιαπραγμάτευτη. Ή όπως έλεγε ο Γκάντι, όταν η δύναμη της αγάπης νικήσει την αγάπη της δύναμης, τότε θα έχουμε ειρήνη. Θέλω σήμερα να μιλήσω καθαρά για αυτό το φως. Όχι μόνο ως δήμαρχος ενός τόπου ιδιαίτερου, αλλά ως πολίτης ενός κόσμου που δοκιμάζεται. Η αφή της φλόγας μας επιτρέπει να θυμηθούμε ξανά τις αξίες που δίνουν προσανατολισμό στην ανθρωπότητα. Αξίες που γεννήθηκαν και σφυριλατήθηκαν εδώ. Αξίες που αναγνωρίζονται ως θεμέλιο της κοινής μας μοίρας. Η συναδέλφωση,
ο σεβασμός στη ζωή, η δικαιοσύνη, η αριστεία, η ευγενής άμυλα και βέβαια η ειρήνη. Σε έναν κόσμο όπου η απληστία και η ματαιοδοξία κυριαρχούν, η ένταση κλιμακώνεται, η λογική σιωπά, τα όπλα μιλούν, η Ολυμπία ζητά κάτι συγκεκριμένο. Να υψωθεί ξανά η φωνή μιας οικουμενικής ηθικής. Μιας ηθικής που θέτει τον άνθρωπο στο κέντρο. Μιας ηθικής που αρνείται να συνηθίσει τους πολέμους. Μιας ηθικής που θεωρεί αυτονόητη την προστασία των παιδιών και των αμάχων σε κάθε γωνιά του πλανήτη. Η φλόγα δεν μπορεί να σταματήσει τον πόλεμο. Μπορεί όμως να φωτίσει μέσα στο ζωφερό σκοτάδι. Μπορεί να δείξει το δρόμο. Και αυτό είναι το μέτρο της διαχρονίας της. Είναι ο λόγος που η ανθρώπινη συνείδηση επιστρέφει πάντα σε αυτή. Η Οlympia μπορεί να γίνει ξανά τόπος συνάντησης πριν γίνει τόπος τελετής. Γιατί ο κόσμος χρειάζεται έναν ουδέτερο, ηθικά ακέραιο τόπο, όπου η αξία της ζωής μιλά πιο δυνατά από τις διαφωνίες. Τον τόπο που μετασχημάτισε τις αξίες σε πράξη και τους συμβολισμούς σε θεσμό. Φίλες και φίλοι, από την Olympia ξεκινά μια φλόγα που σηματοδοτεί κάτι περισσότερο από ιστορία. Σηματοδοτεί τη δυνατότητα ενός καλύτερου αύριο. Ας την αφήσουμε λοιπόν να μας καθοδηγήσει. Ας μας θυμίσει ότι ο κόσμος δεν χτίζεται με φόβο, αλλά με θάρρος. Και ίσως τότε να καταφέρουμε ως ανθρωπότητα, όπως θα έλεγε ο ποιητής, να αποδίδουμε δικαιοσύνη με ένα άστρο ή με ένα γιασεμί ή με ένα κλαδί αγριελιάς, θα προσθέσω εγώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Οργανωτική Επιτροπή των Χειμερινών Ολυμπιακών και Παραολυμπιακών Αγώνων Milano Cortina 2026 τιμά την τελετή αφής με μια μεγάλη αποστολή εκπροσώπων της. Καλούμε τον Πρόεδρό της, κύριο Giovanni Malagò, να απευθύνει χαιρετισμό. The Organizing Committee for the Winter Olympic and Paralympic Games, Milano Cortina 2026, honors today's ceremony with a large delegation. We invite its President, Mr. Giovanni Malagò, to address the audience. Your Excellency, President of the Hellenic Republic, Mr. Konstantinos Tassoulas, Madame President of the International Olympic Committee, Kirsty Coventry, President Thomas Bach, Minister of Sport and Youth, Andrea Bodi, dear Mayor of ancient Olympia, dear IOC colleagues and friends of the Olympic movement, members of the institutions, distinguished guests. Standing here today, it's impossible not to be inspired and moved by the sheer weight of a history and tradition that sits at the heart of our great Olympic movement. Here, in this very special location, where athletes came together to compete nearly 3,000 years ago, we are able to draw a clear line connecting the ancient and modern games. Every 4 years, ancient Greeks will light a flame as an act of sacred worship to Zeus, acknowledging his supreme status as king of the gods and a symbol of his power. As students of ancient history will know, it was Zeus who brought unity and harmony to the chaos of the heavens, establishing the rhythms of the seasons. And today, as the Olympic flame begins its journey to Milano Cortina 2026, we celebrate the same ideal, harmonia, a harmony and unity that will bring all of Italy and all of the world together for the Olympic Games
in just 72 days. The ceremony we are about to witness and the passing of the torch provides a symbolic bridge between antiquity and modernity. In 1960, the torch relay route for the Rome Olympic Games was designed to link Athens and Rome as the centers of classical civilization. As with those games 65 years ago, the Milano Cortina torch relay will respect our shared classical heritage, passing through Rome's imperial monuments, Pompeii, Appian Way, and regions of Magna Graecia, creating a story of continuity between ancient Greece, ancient Rome, and modern Olympism. Over the next few weeks, the Olympic flame will pass through all the Italian provinces, 60 cities, 300 towns, 20 regions, and all the UNESCO sites. It will travel from the northern peaks to the southern shores, carried by 10,001 proud torchbearers. One country, one story. The Italian spirit will shine brightly in the flame of the torch, uniting the whole of Italy and uniting the world in the common purpose which sits at the heart of Milano Cortina. To use the timeless power of the Olympic Games to create new opportunities for young generations through sports. 20 years ago, I was given the incredible honor of carrying the Olympic torch for the Torino 2006 Winter Games in Roma. It created an immense emotion that is still engraved in my heart. This time, as the proud president of the organizing committee for Milano Cortina 2026, it will be extremely privileged to carry the Olympic flame once again along the banks of the River Tiber onto the Olympic Preparation Center, founded by Giulio Nesti for the Rome 1960 Olympic Games, retracing the exact same route I ran 20 years ago. Every step I and the thousands of runners take over the next 10 weeks will remind the world of the power of sport to build bridges, break down barriers, and together create a healthier and more sustainable future together. I wish to thank the President of the Hellenic Republic and the Hellenic Olympic Association for the work that they do to preserve and protect this sacred place. And I look forward to welcoming the world to Milano Cortina for next year's Winter Olympic Games. Thank you. Ακολουθεί χαιρετισμός της Προέδρου της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής και πρώτης γυναίκας στην ηγεσία του Ολυμπιακού Κινήματος, κυρίας Κέρστη Κόβεντρι. Please welcome now the first woman to lead the Olympic movement, the President of the International Olympic Committee, Mrs. Kjersti Coventry. Thank you, and good morning to all of you. Dear President of the Hellenic Republic, Your Excellency Konstantinos Tassoulas, to my dear colleague and friend, President of the Milano Cortina 2026, my dear friend, well done on your speech. All you wanted was a little kiss from me, so congratulations. To our honorary President Bach, to the honorary, to the Mayor of Olympia, to our dear sports ministers, both from Greece and Italy, to the President of the Hellenic Olympic Committee, to my dear fellow colleagues of the IOC, and please allow me to say all very important guests that are here with us today. I want to start by thanking our Greek hosts. And Your Excellency, outside when we welcomed you, you said to me, this place must have a special place and mean something special to me. But that journey started in 2004, and Greece changed my life, and it changed the path that I took. So it has more than a special place, and it will continue.
it will continue to light and keep a light in my heart for the rest of my life. It is truly wonderful to be here today. And thank you, Your Excellency, for the role that you play and for all of your colleagues that have kept the cultural heritage of Olympia alive for generations. It is so important to the story that we tell of the Olympic Games, of the ancient Olympic Games, but of the modern Olympic Games. And the commitment that you have and that everyone in this room has to Olympia and to keeping the story of ancient Olympia alive does not go unrecognized. As I said, it's incredibly memorable and a little bit emotional for me to be standing here. The last time I was in this room, I was being introduced to you, Your Excellency, by our President, and you shared with me a little story that some of the first incredible mayors of this great nation were women. And I said to you, well, I hope to be the first woman of this incredible organization. And it is very special to be back here and symbolic that the weather kept us from outside, but extremely symbolic to be standing in this exact spot where I first got to meet you. So I think things happen for a reason. But now we are here to celebrate the Olympic flame and the lighting of the Olympic flame and what that represents to each and every one of us. We are going to get to be in Milano Cortina in just a few weeks. And for me, that will be my first games as president. Over the past few weeks, we've gotten to truly understand what the Olympic spirit means, and we got to share with some of you the very start and essence of that last week at the UN when we got to hear the Olympic truce being observed, but not just observed, honored by member states. And it feels that the past and the present are really coming together. We are extremely happy that today's ceremony reminds us what the Games stand for. They're about bringing people together in peaceful competition, in friendship, and in respect. And as we light the Olympic flame from Milano Cortina, we will carry this light from the past to the present and continue it into the future. And it's a shared future that we all want to see. This is why we firmly believe in the Olympic truce, in laying down our differences and wanting to hope for a brighter future. As we heard, the flame will soon travel to Italy, a country where passion runs deep in the hearts of its people. From the vibrant Milano to the majestic Dolomites, the Italian Alps, this passion will inspire not just Italy, but it will inspire a world. And the heartbeat of the Games will shine through every moment. Today, we started a very symbolic day by standing at the foot of Pierre de Coubertin's tomb, where his heart is. And it was a special moment because it reminded us where the modern Games started. As the emotions. These Games come at a critical part in our history. Thank you. I wasn't supposed to get emotional, but this place is very special. And it's so special because in a divided world that we live in today, the Games hold a truly symbolic place. And it's our duty, it's our responsibility to ensure that the athletes from around the world can come together peacefully and that they can inspire the dreams and hopes of those around the world that are watching.
This is the true Olympic spirit. They live the values that unite us. They show us the best of humanity, where no discrimination is seen on the field of play. That spirit can only flourish when every eligible athlete and team and official can take part. And the Olympic Games will always continue to exist to break down walls that are put in our way. The flame we light today carries not just the hopes of the athletes, but the dreams of all of those who believe in the power of sport. And that power of sport unites us and it inspires us. But it also reminds us that every Olympic Games is a part of a living tradition. It's connecting generations, cultures, and people across the various generations. This is a world that I am so proud to be living in, even with all its challenges. And I am so proud to be leading this organization, and I cannot wait to continue with all of you and the support of all of you to ensure that we inspire the next generation to come. Thank you. Την ευθύνη για την τελετή αφής και την προστασία του θεσμού της Ολυμπιακής Φλόγας έχει πάντα η Ελληνική Ολυμπιακή Επιτροπή. Καλούμε στο βήμα τον Πρόεδρο της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, κύριο Ισίδωρο Κούβελο, για το χαιρετισμό του. The Hellenic Olympic Committee holds responsibility for the lighting ceremony and the safeguarding of the Olympic flame. We invite its President, Mr. Isídoros Kouvelos. Your Excellency, President of the Hellenic Republic, Mr. Konstantinos Tassoulas, Madam IOC President, dear Kisti Coventry, distinguished guests, today on this sacred land, a land where time itself seems to pause, where the stones still whisper the stories of the first athletes, we're all here together once again for a light that belongs not only to one nation, but to all humanity. To the ancients, fire was a gift from the gods, a symbol of life, purity and truth. But it is no longer a divine fire, it is a human fire, the fire of courage, unity, reconciliation. The flame that was lit carries a deeper meaning, shaped by centuries of struggle, hope, and human evolution. If the winds and clouds urge us to light the flame earlier, let it be a sign that Olympia belongs to all elements: the sun, the wind, the rain, and sacred fire. And just behind us stands the Nike of Peonios, the winged symbol of victory, once raised to celebrate triumph in wars of war. Today, she looks upon a different kind of conquest, not to defeat of an enemy, but the victory of peace over conflict, of the human spirit over its own limitations. The flame now burns beside her, as if she descends once more upon this valley, blessing not armies, but athletes, showing that true glory in Olympia is forever linked with harmony among people. Over the centuries, Olympia gives the world the same promise, that sport can be a bridge stronger than the forces that try to divide us. President Giovanni Malagò, the journey that begins today carries with it the hopes of athletes
from every corner of the earth. May this flame illuminate your mountains, your cities, and the hearts of your people, with the same purity with which it is born here. Madam President Kirsti Coventry, at this moment in history, when the world longs for voices of stability and unity, the Olympic movement stands guided by your leadership. You continue the same mission that began here 2,800 years ago, to show humanity a path towards harmony, respect, and peaceful coexistence. Your Excellency, President Tassoulas, your presence here today honors values that sprang from this very soil, values that continue to inspire nations, to believe in dialogue, cooperation, and hope. Ladies and gentlemen, as the flame now burns, where silence carries its own ancient wisdom and memory rests among the stones, let us feel its warmth within our souls and remember this simple truth. The Olympic flame carries no passport. It recognizes no borders, no divisions. It carries only the dust of the ancient gymnasium, the breath of the runners, the prayers of the priestesses, and the dreams of every child who dares to rise beyond their limitations. And now, as the flame begins its journey to Milano Cortina, may it inspire athletes to compete with purity, nations to meet with respect, and the world to remember what Olympia taught us long ago. Peace is possible when humanity chooses it. And when we choose light, darkness has nowhere to stand. Thank you very much. Ήρθε η ώρα για την αφή της Ολυμπιακής φλόγας από την Προθιέρεια Μερμηνά. Το τελετουργικό αφής της Ολυμπιακής φλόγας στο ναό της Ήρας σκηνοθέτησε και χορογράφησε η Άρτεμις Ιγνατίου, ενώ τη μουσική συνέθεσε ο Δημήτρης Παπαδημητρίου. Με τη συνδρομή του καιρού και ίσως ενός ευγενικού νεύματος από τον Απόλλωνα, η Ολυμπιακή φλόγα άναψε ήδη από τη Δευτέρα. It is now time for the lighting of the Olympic flame by the High Priestess, Mary Mina. The ritual of the lighting ceremony at the Temple of Hera is directed and choreographed by Artemis Ignatiu, with original music by Dimitris Papadimitriou. With the weather's cooperation and perhaps a gracious nod from Apollo, the flame was lit on Monday.
Ιερά σιωπή, να ηχήσει όλος ο αιθέρας, η γη, η θάλασσα και οι πνοές των ανέμων, όροι και τέμποι, σιγήστε, ήχοι και φωνές πουλιών, παύσατε, για τη μέλη να μας συντροφεύσει ο φίβος, ο φωσφόρος βασιλεύς. Απόλλωνα, Θεέ του ήλιου και της ιδέας του φωτός, στείλε τις ακτίνες σου και άναψε την ιερή δάδα για τις φιλόξενες πόλεις Μιλάνο και Κορτίνα, και εσύ, Δία, χάρισε ειρήνη σ' όλους τους λαούς της γης και στεφάνωσε τους νικητές του ιερού αγώνα.
Μάτερ, ο Χρυσοστεφάνων αέθλων, Ολυμπία, δέσποινα αλαθείας, ειν αμάντιες άνδρες, εμπείρις τεκμερώμενοι παραπηρώνται, Διός, αργικεράβνου, ή την έχει λόγων, ανθρώπων, περιμεωμένων, μεγάλαν αρετάν θυμό λαβήν, των δε μόχθων, απνοάν. Απόλλωνα, Θεέ του ήλιου και της ιδέας του φωτός, έστειλες τις ακτίνες σου και άναψες την ιερή δάδα για τις φιλόξενες πόλεις Μιλάνο και Κορτίνα, και εσύ, Δία, χάρισε ειρήνη σ' όλους τους λαούς της γης και στεφάνωσε τους νικητές του ιερού αγώνα. Και τώρα η Πρωθιέρεια Μέριμινα θα παραδώσει την Ολυμπιακή φλόγα στον πρώτο λαμπαδιδρόμο, χάλκινο Ολυμπιονίκη, στην Κοπηλασία στο Παρίσι, 2024, Πέτρο Γκαϊδατζή. Now the High Priestess Merimina will hand the Olympic flame to the first torchbearer, bronze medalist rowing at the Paris 2024 Olympic Games, Petros Γκαϊδατζής. Τίνελα, ω Καλίνικε, τίνελα. Σύμφωνα με την επιθυμία. Το μνημείο βρίσκεται στη Διεθνή Ολυμπιακή Ακαδημία, στην πλατιά του χρόνου του λόγου. The first torchbearer proceeds towards the Pierre de Coubertin monument. It was Coubertin's last wish that his heart is resting in Olympia. This memorial is located within the International Olympic Academy. Ο πρώτος λαμπαδιδρόμος θα συναντήσει την πρώτη λαμπαδιδρόμο και εκπρόσωπο της διοργανώντριας χώρας Ιταλίας. Η Στεφάνια Πελμόντο, βιβλίο Ολυμπιονίκης του Σοφιαντορκής, ήταν η πρώτη που άναψε τον κορμό στην τελετή έναρξη των χειμερινών αγώνων του Παρίσι 2006. Θα αναφέρει την ασύλληψη στο μνημείο και
το σημάδι, το σημάδι.